Halleluiah. Ka lawpte pawl kihto ning ei. Kha an kicing takin kivak in ah, kha an vakna i ci hangin i gilvah hi, i ci hangin i gilvah lo a, sa an i vak takte gilvah in ah, tuni in ah Topa'n a thupi takin ah hunte zang to a, Pasian kiangah lungdam ko thei dia a piang mite pen Pasian tate hi. Halleluiah. Tua man tuni in ah hihte thupi mahmah in ah Pasian kiang lungdam ko dih, amah na deih ngiatin tu lungdam ko thei dia tuni a hun beisa bangtan i hiam maw a, vaihawmnate Topa'n tangtungsak in Pa Deih Mang ten kuan in ah lungdamna tuamtuamte ko thei dih in ah hun hoihtak Topa hong ngahsak man lungdam huai ka sa a. Tuilangte chairman sem ding Lai Siangtho sim dih kei ta, sim lo dih kei ta cih khong ka lungsim sung om in ah, khatvei, tecia ka lungsim a dena chairman sem dia hong cih takteh khat nih thum cia thum vei diang dia kei le kei ka kituah lo dih dah thei a, ahi khawng amah hong kituak mahmah dih hi. Topa'n thupha hong pia ding ka ngaihsun a. Late na masa khat, Lai Siangtho tang sim a tukte amau hun i pia to ziau dih hi. Late na masa khat 21 ah, keiman mualtung lam en to in, keima huhna koi pan hong pai diam? Tang nihna, van le lei a bawl Pasian kiang pan hong pai hi ci hi. Huhna hong pa, hong pia Pasian hi. Halleluiah. Huhna koi pan hong pai dia i lunggulh laitakin, panpihna hong pai dia i lunggulh laitakin, Pasian kiang pan hong pai ahi cih pen tu in ah amau tangte la hi a, a den takte hi. Hih Lai Siangtho hong gen cian dingin a gen cianna pen a nuai a tang ngana ah, Topa in nang hong cing ding a, nang hong hu dingin na kiangah om hi ci. Thuhuhna a ngetpa pen ama kiangah na om hi zaw ahi ve. Halleluiah. Thuk semsem ei. Sagihna ah, Topa in siatna khempeuh panin nang hung ding a, amah na muanhuai in nang kem dih ci lai. En huhna ngen a i kikoko a leh, a huh dih pa pai dih i kiangah standby in na ding linlen. Haksatna khempeuh, buaina khempeuh a vengsak dih amah ready sa an om khin ahih lam ka theih in tuni in ah i Pasian kiang lungdam koh tak mahmah hi cih pen tuni in ah hih teng hong gen nuam ngei. Topa'n minthanna tang ta hen. La bel zong sa nawn kei dah ni in ah, la sa nuam mahmah leh den tak ciang na an nek hi tak ciang khawng ah solo khawng na sa lel un la. Tuni in ah Pasian in ah hih zah dong a pawlpi mite an ne dia tisak ngimngem geuh zong i et takte an khawng hai tuak mahmah khawng om lai hi hang e. A tu khempeuh a tui a ha bang khempeuh vak sawm liang a, Pasian kiang lungdam a ko nuam te innkuan tungah tuni in ah hun thupi tak ama batin hun special kila dih a, ama banban hih tawh kisai thu hong gen dingin Jesu min tawh hun a sam hi ni ngei. Hun kipatna pen den pek a kipan khin hi hang tu, thungen nget kha kul nawn lo maw. Lai Siangtho bel amau tangtel khat om ahih man kong sim hi. Tun Jesu min tawh Pa Deih Mangte innkuan a banban amau a man chairman hun tomno khat chairman pia ni ngei, chairman kituhtuh hi ciangin a tu kul kei mah luai vet ni ngei. Jesu min tawh. Ama dandan hi mai va kei. Jesu i Pasian in ah amah siangtho biakpiakna service nuamtakin ah zawhsak khit ciangin ah tu in ah ama tungah lungdam kohna nei theih dinga hun pha hong pia Jesu i Pasian minthang ta hen. Halleluiah! Halleluiah! Tuni-a lungdam kohna ankuang in ah thunget lawhcinna Jesu i Pasian in ah ka thungetna uh lawhcinna hong piakna amah ankuang ka luina uh in ah, tua tawh kisai-ah tuni pawlpi in ah ni thupi ni tangah nipi ni tawh kituak a, a ngel le a ngaihsun a sawm ka hi kei a, in 13 ni bawtte tungah 13 ni lungdam kohna nei nuam ung cia ka zaksak takte makaipipa, president pa, Sia Tuan Pu in ah pawlpi ni thupi ni tangah nipi ni tawh kituak ven maw cih cia ka lungsim hong puak vat e. In puak vat cin ah, eang ah ka lungsim ah kei le kei kiho in ah, Topa aw, nangmah tungah lungdam ko biakpiakna kong piak ding ni uh pen nangmah deih ni mah ahi dingin ah nangmah kong ap hi cia ka thungetna uh ahih mah bangin ah Pasian in lemsa hi inteh, a lem a sakna dungzui in ah bawtte in ah zong hong thukimpih in phalna hong pia ahih manin bawtte tungah zong nakpi takin ka lungdam. In ah tua le pawlpi mi khempeuh tungah zong nakpi takin ah ka lunghuh dam mahmah hi cih tua hong lungdam puak masa ing. In ah tuni-ah kong lungdam ko ding uh pen lungdamna tampite lak pan kong ko nop deuh un ah ka thungetna ngiat uh. Den a ka ngen mah banga Topa aw, lawhcinna nong piak a hi leh ankuang luina nei ding hong cih thunget kamciam tua bek mah ngaihsutna uh in ah, a thu pen Sawn Cing Pasian in ah a gualzawhpih nadinga ka thungetna uh hi in ah, in nungkum a pasal nei ma nungkum March kha in ah innkuan hunbawlna a bang ngen hiam cih leh ka maban ding pen laihuan ding, laiphi ding vei nih hun nih om in ah, interview ding hun khat om ahih manin ah, in thungetna hel ni cia hong ngen tak ciangin ah, in innkuan kiho pah in, hih cianga hong kalsuanpih Jesu i Pasian mah ahi teh, ei pilna ei siamna i masot ding om lo ahih manin ah, in Pasian tungah thu ngen ni in, Pasian in ah hih teng khempeuh mah gualzawhna hong piak a hi leh nangma tungah lungdam kohna ankuang pawlpi mite vak in ah hong nei ding hi ung cih thungetna nungkum March kha kipat, a pasal nei ma nungkum March kha kipat ka nget uh ahih manin ah, tukum January kha ni 8 ni ciangin ah hong man siangin ah tua teng gualzawhna hong pia Jesu i Pasian tungah lungdam kohna ankuang tuni hong lui hu ing in ah, in tua tawh kisai in ah ka nu in ah hong ngen masa in la, in tua khit teh Sawn Cing, tua khit teh a Pa Tuang, tua khit teh Pu Suan maw, meltheih pau in ah pau ing in ah Sia Suan, in tua khit teh a nu, cih dan teng hi hen la, tua khit teh a tawpna ken a kitangsam le thunget pulakna hong nei hi ning in ah, a masa in ah ka nu in ah ngenna hong nei masa leh cih tua amah sam hi pah ni leh. Halleluiah. Lungdam mahmah ei, tuni ni suak hoih Topa in ah thusia peuhmah hong zasak lo in ah, hih bang hun bawlna ah, kei mahmah zong kihel in ah ka lungdam mahmah in ah, i khualam hawng hi leh kei ngaihsutna pen i khualam hawng hi leh hih ciang i tung zo tam maw ci hawng ka lungsim a tam mahmah in ah, ka mangngilh seh lo pen i Mangte din ah, a Pu Neu uh zi Sente hi in tua in ah, hih hawng ah sangkah hawngte i lai thei kei le kisate kek neu cia kua sangkah ngam dei a. Ko khualam hawng ah i mo hawng tawh siaten zol in sang tan e lo kum 5 pha po le sang kikah papa a cih pen hih hawng ah te tua ken tuat ka ciang a hih hawng ah sangkah te ken lungdam e, hampha sa mahmah in ka lungdam mahmah in i kong tun 2016 kum a kong tun, kong tun kum a Kam Lun tawh, Sia Sawn Cing tawh, a boih lak tua kiton hu in tua kipat Pasian in ah, ong makaih tohtohsak in ah, ong kep tohtohsak in ah, a tanteng kizom tohtohsak. Mi a dih bangmah hi lo hang kei ka lungdam mahmah in ah, hih banga tua dan danga a pa ngen taka, lai hong ong toto cih i tan pen ei pau kei bel do khaw lam hi la thei bekin sangkah hi hong a, sangkah dan hong ken dot dan hong sei loin i a tan a kisang hi ei khaw lam dan a pau dang tan dang tan khat tan nih cia hong hi toto ei cianga tua Topa tungah lungdam mahmah ing. In tua le sani ni biakinn om sima pawlpi a din a neng a tawnga thu kingen den in ah, i Pasian hang le ei pawlpite sungin a hang in ah, i ka lungdam mahmah, kei mahmah ka lungdam cihtakin dam in, i a masuan lim ci hoih le, maban lim ci hoih le, a naute mahmah zong i ngualzawhna tawh tonpih toto hen a Pasian in thupha hong pia toto ta hen. Lungdam mahmah ing, kei ngen sei tua teng hin, ngen khel, ngen sei lo, ngen khel, ngen khel le pau khel hong i nei le zong maw kitepte lo ding, kimaisak ni. Halleluiah. Pasian in ah hih dan a ama tungah lungdam ko thei dinga gualzawhna hong pia Topa tungah ka lungdam mahmah hi. Kei ni a cianga tawm khat hong sawt in teh ci se. Hih banga Pasian tungah lungdam ko thei nadinga hong vaihawmsak mah ka i an tawh ci ni, i ka nu le ka pa tungah zong lungdam mahmah. Tua khit ciang thungetna tawh hong panpih pawlpi mite le innkuanpih Pi Siangte, Pu Suante, Nu Cingte, Pa Tuangte tawh hun bawl cianga thungetnate Pasian in hong dawngin tun pulpit tungah ama i hong panpihnate lungdam ko thei ka hih man Topa tungah lungdam mahmah in, Lai Siangtho ka bul, ka sangkah sungah Lai Siangtho ka bulphuh khat, a hang tun hih kong sim masak dih pen kum thak a a kisawk pen in hih nam thum hong sim ning, i theihsa hi hang, kei ka sangkah sungah ka bulphuh mahmah teng hi. James a lian 5 a neu 13. Lungkhamna a thuak na om uh leh thu na ngen un. Late 27, tang 14. Topa muang in, tha khauh inla, na lungsim hangsak in, Topa muang in. Matthai a lian 7, a neu 7 pan 8. Ngen un, na nget uh leh hong kipia ding hi. Zong un, na zon uh leh na mu ding uh hi. Kongkhak na kiu un, na kiuh uh leh hong kihon ding hi. A neu 8. Bang hang hiam na cih uh leh a ngente khempeuh in ngah ding uh a, a zongte khempeuh in mu ding uh hi. Tua hi hong ngen to hi suak pah leng hi. Tuna ka nasepna ah July, hih dana Pasian in ka nuntakna maw, kei lamet lopi a hong lamto zong lamdang sa mahmah ing, hong panpihnate. In tuna ka nasepna ah ka kipat pen July 27, 2020 in ka kipan thei a. Tua mun sungah nasem na tampi zong piang, tua munah tua sung bangmah hih kawm lo a na bek sem a, kha 10 sung thung, kha 10 sung khawng sem hi mah. Tua pen tua khit ciang, tua khit kha 10 khawng a cing ciang a, sepi ban a hong sam in, Kim, nang i na maban zong nuam hi, hih dan maban hoih om hi ven ci a hong ci in. Tua khit ciang ken, oh, bang dan hi dei a hong ngen ve cin, hong ngen toto in, hih na dia pen bang ci dia, nang kha khat le langki ma man ding maw, kha khat le langki ma man dingin, tua khit ciang hih sungah pen laihuanpi khat om dih, tua man ciang tua na ong a le interview om dih, Tua interview na man a le interview khit ciang tua na laisim khempeuh, na interview khempeuh laihuanpi om ding ci. Ciang ken zong ngaihsunin kei theihna tawh hi leh va kikaihsa vet lo e maw, tua teng khawng hi di cia ka ngaihsut ciang. A hiang ciang ken siapa kiang ong theisak kik ning ei leh ci tawh khit ciang Topa kei ka nuntakna hih USA nung tun bek tham lo hi, hih hun pen kei a ding maban hoih mahmah hi lo maw cin khentat e maw kah dingin. Ka zo a, ka zo kei zong a kah limlim ning cin. Tawh ngen kawma zong hih sang class na lak man sum piak kul di, tua khit ciang interview na hih man sum piak kul di, line hun na phi man sum piak kul di hong ci. Tua khit ciang a hiang na uh, nang na hih nop a le nang na hihna tawh banga sum piak kul lo a kong vaihawmsak thei di hong theisak in cia. Tua khit ciang ken hih sum piak kul lo hi lai in sil limlim ding, ken sil lo pi a bang hang ken hih thei lo di ci, ci kei le kei kinial in tua khit ciang a zing ciang a pai in siapa kiang a, a office a pai in, aw, hong vaihawmpih ve, ken hih nuam hi veng ka ci a le siapa in hong vaihawmpih bin sum ka piak di honpi khat om in tuate khempeuh zong piak loh di a maw. Pasian in a siapa lungtang hong lawnsak in, deihsakna hong neihsak in tua sum piak kul vet lo a tua dan a kah in. Tua class ka kipat pen June kha ni 1, June kha ni 1 ni, 2021 pan a July 15, 21 ni ciang a kipan tua June kha ni 1 ni ka kipat a, sang kah ci bel nuam a sa lua om lo mah, a hiang kei dan hi leh ken lungkham hi pah, lungkhamna a behlap hi mai e maw. Tua hin hi thungetna tawh mah pang, tua dia ka pa nung ci mah banga thungetna pang in a, tua khit ciang tua ni kipan ci ni, tua a vek a bel ngen di le tam ci taka tam in, tua ni cidam kipan toto, kipan toto, tua khit ciang June kha 20, hi kei. July 15 ni man siang ci ni. Man in ken tua ni pen ni li ni hi, ni nga ni pen a ong taktak dite, ken tua ni a man ziau di sai maw. A hiang a ong taktakte pen mai zing ciang Friday ni a ko Zoom pan hi ci leng, tua mun a ong lut un la, tua khit ciang kong ngen di ong cin. Tua khit ciang pai ken tua zong pen hi, o zing ciang manna cidam phal di bawl hi va kei ci. Tua ni nga ni nasep tua suah ka ciang a, ni nga ni pai. Ka pai a le tuna lai pen no hi na on thei nading vua, lai huanpi om ding ong ci e, a man lo ngen khol lo in ei pen lungmuang taka o sang zo ta ding ka lungnuam te ci dan a maw, ka van ngik teng kilak he ci dan a ka om pen, tua tawh ong ka lungtang teng ong kal suk in kei, a makhia kha sia zong ci tua long ka khitui luang datdat mawk e mah, bang hang ci zong thei lau lua hi mai lo di kia. Ken tua siapi pa kiang a, siapi pa nong ngen a bang, o hi a mawkna hi le la, ong le la hi, ong kei le la hi ka cih hang, ka hun piak veve la ong nuam veve mah. Hi in tua om in a, tua khit ciang laiphi, Topa hi laiphi ong tonpih la, nangman hi ka laiphina tungtawn in a, ka teci ong hisak in ci a mah, Topa tungah kei nong ompihna teci ong hisak in ci. Tua khit ciang a laiphi in, tua ka laiphina ah, ei bek om khan khat om, kuamah lang huh thei lo laiphi hin, laiphi theihna i lung zong mang ngaw be, theihna zong kimang hilh zaw sawk be koi dan hiam. Hi i laiphi in hi man ta ci ni, ka man ciang a, siamah nu minute 15 ong pia un ci e. Tua minute 15 pia. Minute 15 pia in hi minute 15 sunga no i result te en dingin, hi class pen no lak kil, lak lai kul maw, ahi kei le no lak kul no lo ci kong ngen ding ong ci lai le. O Topa hi ong panpih o, nangmah in teci hoih ong hisak in ci, ka nuntak sung tawn tua teci hoih ong hisak in ci thu ngen in. Tua khit ciang minute 15 ong pai, minute 15 ong pai ciang a, siamah nun kei min hong ong sam masa in ei lah, Pasian i muan mahmah hang ei mihing tha tawh kimuang ngam vet lo mah, mihing tha pilna tawh. Hi in, Kim ong lungdampih mahmah i ngei nang hi class lak kul nawn lo ong ci in ken bang, ei en tua dan in ngaihsut lo lo kei ciang a, za lo e mah, za lo. Tua khit ciang, Ong sam in nang hih class pan pai khia thei ta, ong lungdampi mahmah ing ei, na maban khempeuh hoihtakin ong successful in ci em maw. Ong ci ciang kei bang, aw, lungdam lua i ciangah, aw, lungdam ei, i ba i cin tua ka lungdam hong ko ngawp lo in maw. Tua ka Zoom hong khak latlat. Tua khit ciang ken thu ngaihsun kei hi dan a tu ci leng, ka tutna hi kei hi dan kinga in ciang i tua ka on lam i lehphawk kik e maw. Lehphawk kik lamdang sa mahmah ciang, Topa teci dia hong muhsak ka cih mah bang hong muhsak lungdam lua ci khitui tawh om in lungdam ko. Tua khit ciang tua teng hamsatna thuak ing. Tua khit ciang interview hong om leuleu tua ong ka ciangah interview hih thei ci dan hi. Interview pen December 13, 2001 hi in. Tua interview ding ciang zong pen lungkhamna kipan leuleu. Tua sung teng bel a mangngilh dan om in hang lungkhamna kipan leuleu in, lungkham, hih zamvak masak a kipat ni penpen Sunday ni ci leng a zing ciangah kei interview ding e, tua ni bang pai thei lo. Tua ciang bang ken Pi Siangte, Pu Suante kiangah ngen in, amau bang theisiam mahmah maw, hun hong ong pia in kei hih kingin kholh thei om lo hang ei le ei i kingin thei mah tawm om a ciangah ci in amau zong hun hong pia in suak taktak a i ka mabante ka zop theihna dia, tua hun hong piaknate zong ka lungdam mahmah in. Tua ni a zing ciang pai in, nai 4 sung pen tua nu tawh kithuah ding hi in, nai 2 sung pen naupangte tawh ka om dan ong en ding. Tua khit ciang i nai 1 sung pen interview nget mah kam tawh interview ciang nai 1 sung pen lai-at ci in, kei bang a nitak a bang i lai-at hong kisinsin in hi tua i ka lawmpa zong ci ni. Pasian in a pasal hoih mahmah hong pia in deihsak mahmah na hong nei in nitak sim a tua kisinsin e, ei bang tua dan a thei veva hi lo ciang a kisin in, a man bang, oh, kei khawl ta ning ngim ta luang ci la, hi na nga ma teng khawl lo e hong ci, hong hihpih bih tua, ama tua zong hi lai pa lungdam ko ing, in, tua kisin, tua ni hong tung ci ni, in ko nai 8 a kipan ci leng hong pai ciang a, i mi khat in i gamtat a en dih ci ciang a pen i lungsim khat tuam veve mah, i beng khong sangawp in, tua lai sen tak a bang cisa khong te leng tam mahmah ding. Tua hi in tua hong pai in nai 2 sung hong en in, tua khit ciang interview ding khan khat a hong sam e. Hong sam in i tua mun a zong Pasian in a kammal hoih bekbek hong zasak mah, in hawmthawhna kammal ci ama tung pan za vet lo in nang tung pan tua dan pilna sin in ci dan kammal hong ngen ciang a, ken bang i ngaihsun ka hih teng hong zong mangngilh hi mah ci dan hi in ka cihnopna Pasian in hong ompih dan maw lamdang ka sa lua. Hi in tua mal leuleu in tua a lai-at ding ciang a, ka lai-at kisin te hong pai kha le citcep te den. A man hong kha, khuaisin hong dongdong pen ken i ballpen nei ka ciang a, a ballpen mek suk lo, hi ci a dan, hi ci hi in tua i a spell ka mangngilh te hong tua dan hi hi in. Tua khit ciang tua zong Pasian in thupha hong pia in hong to hi mai e, lamdang sa mahmah in ciang, tua hi, ka laiphi masak pen zong bang tawh a tawpna bang 80 tungsia i ngah kul e maw mat. En 70 zong hamsa sa mahmah bang hang 80 cici a kei le kei kiniang in tua pen Pasian in zong Pasian tungah lungdam mahmah ci ding hi in. Tua khit ciang a tawpna pen laihuan pen January kha ni 8 ni tukum mah hi in, tua question pen 175 hi in tua pen nai 1 le lang sungah man ding hi in. Tua kipan leuleu in, Pasian tung mah a bap zia, pawlpi mite in hong ngetsak mah le nu le pate, sanggamte in hong ngetsak teng mah tawh pai in, kei i kingit ni ci leng, i ka lawmpa tawh pai in, a man bang lampi ah i lau ken, ken nang hong muang hih thei ding hong ci ci hong hanthawn hawn in mah. Kei zong aw hih thei ding he ci. A hiang a mun i tun taktak ciang i dip ko veve a mah. I dip ko veve in tua laiphi in 175 ci leng nai 1 le, nai 1 le minute 18 hong a ci ni tua hong a man e a, tua ka man ciang a, lawmpa nang man bai vet si ciang. Sang kei a man ta cin tua teng ta cia in email pan, i ong maw ong lo ci lai kong khak ding ong ci maw. Email pan, tua khit ciang kei zong ka email en papa, en papa lungsim ah pen i na phi kikul ding hi ci dan hong ei le in kibawl tomtom e maw. Lai ong khak ding na phi kikul ding hi hong ka mu ding ci dan a lungsim ah bawl bawl lungkham ci dan kham uai dikdek e. Tua khit ciang, zingsang nai om a ente omna pen hi stay lo in zingsang nai 3 le lang kim maw. In a mawng khak in hang ken ka thaw nai 7 kim hong a mu in ka mu cia lungdam ci taka dam in, innkuanpihte tungah zong ngen pai mah ei lungdam lua cia. In hi teng kong ngenna pen, Pasian in a keimah hi kei a dingin na lamdang sa lua e mah. In i amah, ka thungetnate i ba lungsim takpite thungetnate ong dawng hi ci zong muh ci taka mu mah. Hi in, tua khit ciang hi lungkham mahmah a cianga kigawng semsem hi mai lo dia. I ong bang, ong maingap ten bang nang gawng si cia nau pai mawng ci ui kei lungkhamna le no lungkhamna kikai kita kei hong tawh kidawng kikik hi ci dan hi in, Pasian in a ka lungkham mahmah napi teng gualzawhna tawh ong heisak mah hi in i mailam ah zong Pasian in a maban hoih ong piak semsem na dih leh, tua khit ciang thungetna nong hawlpih lai ding in na, tuna naupangten zong i ei pau, banga pau hong siam pen ci hong hi lo hang naupangten it mahmah mah in kan makaipa mahmah zong deihsang, deih ong na ong deihsak mahmah in tua zong i Pasian thupha mahmah hi ka ci a i thungetna nong phawk lai ding un na pen, i nasepna ah, lawm le gualte tawh hi zong naupangte tawh kikholhna mahmah a mah nuamsa semsem le, naupangte it le naupangte a dingin na siamah hoih ka suahna ding uh mah mo mailam nuntakna ah i a zat theih uh i thute hi uh ka ngen theihna ka hilh theihna ding uh tua thungetna ong panpih lai un ci ong cial nuam hi lungdam. Halleluiah. Lungdam kohna hun hoih hun pha pia i biak Jesu Pasian in minthanna tang ta hen. Ina ka u ina, tutung lungdam kohna nang zong ong ngen in ong cih ciang ina nungkum sawn lungdam bawl kum thak te a lak tungun zong ong ngen in ong cihna, tua tung pawlpi ni thupi khat ei ciang, hun zong tam di ei ciang no na ngen uh kicing lel ka cia. Tutung ong cih ciang ina, ka lungsim sungah ngen ding ina ka kizo a, a zong lungdamna inntek lam panin ah ngen ding, amau ahi zongin ah Sia Suante ahi zongin ah, Sawncingte ding peuh le kicing lel cih dan khat ngaihsun in ah ka nasep i conference tungah, revival, Sani nitak a revival, nasia taka mi tampi takin kha na semin, tuate lak panin ah, ngaihsan in ah hih lai-ah pil selsal ci diam aw, tei selsal a ding in ah i cia hih a kim vialte hong pai in ah i cia hong khoihkhoih in a tua pen a deihna khat om dih hi cih pen kei ngaihsutsakna hi in ah, hun man a tawp ciangin ah a ngenna ah itna cih a ngen pen, tua pen, tua ma deuh nungsung itna i manphatna le itna i thupitna pen ka lungsim sungah hong suak zo zai ci diam hong suak mahmah in mun khat bangah Abraham i Pasian tungah kipiakkhiatna hong ngen di target a ka neih mun khatkhatte ah a tua ngen thei lo in ah itna thu bekbek ngen cih dan khat ka om ciangah tua i ngaihsan i kha nasepna, hun man kuan ciangah pulak khiat tawh kituaksa in ah ka nasepna inntek lam pana thungen ding kinging lo in ah tua dan pian khat in thu ngen, tua thute ngen ni ka hiam cih khat kinging in ah, Ahi hang a lah luh ut mahmah hiang lah kizo tak lo cih khat om in, Pasian in a numeite hong huh dia hong bawl hi in ah, kei zong tu zingsang ka lawmnu kiangah dong in ah, um a, in ah thu na zong ngen in ci-in ah ngen sawm in ah, ken in tua dan lam pang ngen ding a ngaihsun vang ka cih leh, hun aw, mi khat in a kam dong in ah, tua a dotna phi lo in amau ut bang teng ngen ngop cih tawh kibang lo ding mawng ci in ah, ciang kei zong ngaihsun in hi sa in ah, inn tungah kahto in ah thu ngen in ah, tua ciangin ah Lai Siangtho mun khat hong suak in ah, tuate ngen lo in ah, Lai Siangtho mun khat ka lungsim ah om khat hong sim phot ning. Piancil a lian 27, a neu 14 pan 17. Tua ahih ciangin amah pai-in keelnote va la-in a nu kiangah paipih a, a pa duh bangin a nu in an lim a bawl hi. Tua ciangin Rebekah in inn-ah a kep ama ta upa zaw, aih Esau puan hoih pente la-in a ta nauzaw Jakob a silhsak hi. Amah in keelnote vun ama khut tungah a nelna mun a ngawng sanah silhsak a, a bawlsa mehlim le an a tapa Jakob a pia hi, ci-in ah, denga Sawn Cing in ah a Lai Siangtho sim, Rom a lian 12, a neu 12na sung, Malaysia a ka om hunna, Malaysia i om ciangin ah UN kingak in ah, UN ka ngah ciangin ah i maban khat khit khat om in ah, ka lungkham ciangin ah tua Lai Siangtho, tua Malaysia ka om lai hun ah ka kizawhna, ka thalakna dia Pasian kammal hong piak in ah, lungkhamna na tuah uh ciangin ah lungduai in thu na ngen tawntung un, cih pen Malaysia ka om lai ka bulphuh hi in ah, Malaysia ka om in ah, Pasian thu hat, Pasian thu lunggulhna nei lo in ah, leitung ah sianthona kizo kei mah leng ka lungkham hun in Topan hong dawng, thu ngen leng hong za in ah ka mate honsak cih pen ka kitel a, USA ka tun ciangin ah kei hih banga Topa deihna banga zui zo lo khat na tawm, hih ciang ka tunna pen Topa in ah hoihna tawh in hi lo in ah hong hehpihna kicing tak ei ci-in ah Pasian hong itnate ka tel a, in ah tua panin ah, ka nuntaknate Pasian a dingin ah deihtakin ah, thasan dingin ah ka lunggulhna tungtawn panin, Topan hih ciang dongah hong khah ci mai ni. Hong khah in ah, in ka ngaihsut ciangin ah Malaysia pan USA ka tunna i pen Topa hang hi cih ka tel a, nungah Muantuang te a sia, Muantuang a siamah nu in ah hih Muantuang pen, nidang lai tanglai thute a thei nuam tua teng dong zel a cih dan khat a, kei zong tanglai thute hih Lai Siangtho nungzuipite upna cih khawng pen a bulphuh phanam hi in ah, mihing khat in khaici a tuh leh tua a khaici, khaici hoih a tuh pan khaici hoih a tuhna thaman at hi cih pen, ka bulphuh mahmah nam hi in ah, tua mah bang ko unau sungah, kei bang diakdiak Pasian maipha zong zo lo hi mah leng ung, Topan ka kicin lohnate uh hong en lo in ah, USA khawng tung ngawp ciangin ah Topa nasepna hi cih lo ngal a dang ka thei kei a. Tanglai ngaihsun cih mah bangin ah ka pu pen nidangin ah, kei i theih na ciangciangah amah pen RC sung a om hi in ah, a omna pawlpi ah, hih pawlpi kimawhkaihna zui ci mai ni. Mi khat hi in ah, Tuimang khua lamah bang, hih antang hai thum tuh cih khawng, lo kikho in ah hai thum tuh in ah tua pawlpi inn khat in hai thum tuh in ah tua hai thumte khol, tua ante a tun ciang kaikhawm in tuate lungdam bawlna kum thak cih khawng a kizang in ah, ka pu bang in ah, min pen tua lo sungah mun khat a hoih khat na peuh ah tuh ziau, ahih kei leh tua hai thum a cin theithei nading tua lomkhiat ngawp cih khawng tam in ah, a ka pu in ah tua dan a hih lo in ah, a lo sung pan lei hoih na penpen teel in ah, tua lai a tuh in ah, RC sungah ka om lai un ah hai thum tuh, pawlpi sungah lungdam bawl ciangin ah a khatna ahih kei leh nihna cih bang la den in ah, min tua hai thum tuh lungdam bawl ciang a ding hi lel lo maw cih leh zong ama lungsim sungah tua om lo in ah, hih pen pawlpite hong sawl hi, Pasian an hi ci in ah, aman tua dan khat a, a bulphuh mahmah khat hi in. Sawma khat khawng mana khia hi cih bel thei khang in ah, a yang sawma khat nidang khanglui mi ding in ah a pia den pawl a zong ka muh khat hi in ah, gupkhiatna lam panin ah a tuam, hih upna thu, Pasian khat thu, lian upna a neih loh hangin ah, a omna munah nasep hoih a sepna hangin ah, ko a tute tungah thupha tung ai tam maw cih pen, kei USA ka tun khit cianga khat veivei ka kingaihsutna zel khat hi in ah, hih komang ka ute tawh kisai in ah, amau zong pawlpi khua khawngah a om lai vua kipat a lungkham uh ciangin ah siate ko in ah, tua banga siate thu ngetsak un ci-a ak khawng ngawh in ah, tua banga amau a ko thei zel khat hi in ah, hih USA khawngah zong hong tun uh ciang lungdam bawl kum thak teng lai-in tutung zong lungdamna hong neih thei uh ciangin ah, nidang lai ka pu i ka phawk a, in ah, amau zong hih bangin ah a kipiakkhiat man un ah thupi sa in ah, na hoih a semte in na hoih a sep i thaman pen Topa in hong pia ding hi cih pen, thu um mite i kingakna zong hi in ah, ciang Pasian in ah Pasian khat a um ahi lo milim biate na tawm zong a nu a pa zahtak in ah, hoihtakin a gamtat leh thupha ngah hi cih pen, leitung i paizia le i muhzia hi in ah. Ahi zong hih Lai Siangtho ka simna tu hun pen hun nunung hi in ah, lei thupha lunggulhna tawh ngen ngawp dingin ci leng ka ngen ding zong thei tuan khang in ah, leitung ahih leh minthanna, vangliatna, letna kithupisak in ah, kidelhdelh in ah, ahi zong tua letna, minthanna a lunggulhte in ah nuntak nuamsa lo in ah, Pasian thu sungah lungnopna a zongte in ah lungnopna thaman ngah in ah, ai, Jacob in ah a pa thupha a ngahna, Esau i thupha a ngahna, nang thupha kong pia ding hi ci in ah thupha a ngahna ka ngaihsut ciangin ah, Pasian i thupha, pupi Abraham, Isaac, Jacob, Israel ci in ah thu um mite i kiciaptehna hi. Tua mah bang leitung hun khat lai ka lungsim sungah bang om hiam cih leh, hih kikhopna sungah, hih biakinn i kikhop cil lam in ah bang ka lungsim sungah bang om mahmah hiam cih leh, mi khat dam lo in ah hong pai phei ding in ah, tua deihtak thu ngetsak dingin a dam ding. Tua dam ciangin ah mi tampi tak in ah kingen ding, kitangko ding in ah, tua lai Pasian nasepna om hi ci in ah, ngaihsun ding in ah, mi tampi tak hong pai ding in ah, tua hun ciangin ah gupkhiatna thu ngen ding cih khawng ka lungsim sungah om in ah, i ngen nopna ah, thupha i ngah theihna dingin ah a thupi masa penpen in ah, Isaac thupha Jacob in ah a ngah bangin ah, kha thupha ngah in ah i hihna dingin ah tua inntekte ahi zongin ah tuni a pawilate ka vaikhak nop in ah, ko inntekte ka tha kipiak nop in ah, i kisap penpen in ah khanggui kizom a, kha thupha i ngah theih nading cih pen ka lunggulh pen hi. Tuni ko tawh kicing lo Pasian in ah, ko i san ding kilawm lo Pasian in ah, Sawncing tungah sang panin ah hih sangsia ngah theihna, a ngah theihna pen ka lung uh dam mahmah hi. Bang hang hiam cih leh leitungah i nuntak hun sungin ah i nek ding, i silh ding kisam a, Pasian in ah ei tawh kituak a, nasep nuam, nasep hoih hong piak ding pen i lunggulh mahmah hi in ah, ei thu um mite i mawsak dingin ah i upna thu hi in ah, thupha in ah ei tawh kituak hong pia ding hi cih ahih mah bangin ah, tuni in ah hih Jacob i thupha gam luahta i thupha hih lungdam koh biakpiakna pawlpite hong vakna in ah, hih Kaumangte bangkua sung ahi zongin ah, a suan a khak uh sungah hih pawlpi Jacob in ah a nu a lungdamsak ahih manin ah, a pa i thupha a ngah bangin ah, a lungdamna uh pawlpi mah ah hih lai mun panin ah Pasian in ah thupha hong pia hi ci-in ah, amau teltakin ah thei in ah tua Pasian tungah lungdam hong ko biakpiakna uh in ah, kha thupha a ngahna uh, kha thupha ankuang a luina uh ahihna dingin ah Jesu Pasian in ah thupha hong piaksak ta hen cih tua teng ngen hi ing ei le, lungdam ei le. Sunday school te zong tungto biak buak hi na. Lam te si na. Se biak buak a si dan na. Hei, Sunday school te na tu va le. An ne dekdek ta maw. Noah di an huan teng tung tai. Halleluiah. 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 Tuni kei kong din theihna pen, si le sa lamin ah, a U Deih Mangte a dih a pu hi in ah, a nu tawh laigui zom hi in. Ahi zongin ah tua tungin ah pu ahihna tawh hong ding kai kei a, Za Sawn Cing tawh innkuan khat a om ka hih ciang ci-in ah tua tawh kisai a innkuan khat hihna tawh hong ding thei ka hi hi cih tua hong pulak nuam ing. Innkuanpihnu kiang nang ding ve ka cih leh nangmah dingin pasal mah kilawm zaw hi. Simtak zaw hi. Hong ci nang khiat ahih man ka lungdam. En kei zong simtak zaw kisam mah ing ei ci pian pah lel e maw ci ne. En ang khiat ahih manin ah kei hong ding hing. Ya U Deih Mang in hong zaksak ciangin ah, Sani ni hi leh hoih lel lo hiam, Nipi ni vai kituaktuak zong le masa tawh le masa lo tawh om kha thei leng kilawm ka cih leh, Nipi ni mah hi leh pawlpi kim penpen ahih teh, ci ahih manin ah pawlpi kim a deihna tuni a kibawl hi a, board in a thukimpih hi cih tua a ni tawh ka gen ing. Tate tuni a lungdam ko tawh kisai in tua mang a ban pai ngeingai zong sangin Sawn Cing le nang no a nu le pan gen leu cin, ci-in ah ka gen leh hong gen in ci ahih manin ah a let khan kei a, a let khan kei a sawt bel gen kei ning. Kei nung a nih a kigen ding a kilawm mahmah pianna nu le pa om in ah tua hawisang ni in ah. Amah tawh kisai in ah, innkuan khat banga ka om uh pen hong tun uh a kipat hi inah, ka mo inah om kei leh zong innkuan khat banga a lim a pha ka nekkhop tawntung uh hi cih tua ngen ing. Ko mo a hong om ciang inah hih bang lungdamna ka ngah uh pen hih bang cianga hong pattahsak a nu a pa le i Pasian tungah lungdamna ko ung. Mo i cih pen i tate ngaih hi a, en i zonsak zong om ding, zong om lo ding cih a i kawmkal lakah amau kingai hi inah, ko tawh innkuan khat ka hi uh a kipat pen Topan tua mah zong thupha pia inah, hih laivuante a onna ngah tak ciang nakpi tak ka lung uh dampih inah, dena a pa gen mah bang inah, ko inn a om ma peka a kamciam dan hi inah, Jacob te pawl hi inah, Jacob zong, Topa, ka gam nu le pa kiang nong tunpih leh sawm ah khat pia ding, ci pah lian e maw. Bethel ah zan kim a, a lungkham luai cianga cihna di thei lo, khuazing maw, suangtum khat lukham khauh mahmah de ve. Pat i lukham zong khauh sa lai vang maw, ei pawl in. Suangtum lukham pa in bel na sa luai cianga, Topa lo ngal a cih di om lo e, a belh di om lo. Esau ci le lau sem ahih cianga, tua ahih cianga sanggampa lau sem ahih cianga, tua dana Jacob a gen mah bang mah lungkham mahmah inah, tua khempeuh a ngah, a gah i muh teh tua hong piang hi in, ko zong thu ngen in, a gen teng hong gen teh kei bang hileh kiat nga ve maw. No zong hileh kia lel no teh. Lai, lanna permit zong 10 phi zawte kisim nawn lo ci tawh a om hi in, a haksa mahmah ding hi. Simkholh thei om, simkholh thei lo om. Tua hi ciah tua kawmkal lak pen lamdang taka Pasian hoihna hi cih tua ka lung uh dam mahmah. Thungetna zong hel, antang thungetna zong hel, pawlpi zong thu nong ngetsakna uh a gah hi cih tua nuam lungdam hang. Tuate hih banga sang ah hong septe, sang siam ah lah hi, Sunday school siam ah lah hi in, hong om cil lai inah, Hoihmangte unau in picing ci thei lo in, siamahnu, siamahnu ci zakzak e maw. Hong mu le zong, siamahnu, siamahnu ci inah, hei, tua ci ci lo de ci inah, tun bel picing ci thei ta sam e maw, amau theihna siamah in. Sang siamah le Sunday school siamah hong septeh angtang mahmah hi ung. Amau innkuan hamphat le ko innkuan hamphatna bekin zong tuat keng. I pawlpi le i Zomi hamphatna in tuat ing. Topa minthanna tang ta hen. Susan, Susan maw, Susan maw, Great. Oh, Susan Great maw. S tam sa le. Son Cing hi a, Susan hi pah maw, sang min zong. Tua lai-ah sangsia a ngah pen ei a ding baih lo. Amau zong haksa sa, America pau theite in zong pau theih mana, lai theih mana a kingah hileh a ngah zaw ding tampi tak om ding. Kawmkal lakah man ngah khak pen angtang mahmah hi ung. Pawlpi in zong angtanpih dingin lamen ing cih tua zong gen nuam ing. Tua khit cianga haksatna i tuak loin munsanna kitung lo a, munsanna i tun nop leh haksatna phulkul ahihna tu dena gen tak cianginah, no lai a sim lai, khang lai pau theite in a sanna hong sawm leucin cih pawlpi tangin zong gen lai ing. Tua ciangin amah ngoma kipat ko innkuan vai-ah mo lak ni a kipat zong ko innkuan ah zong ka gen hi inah, si le sa zong kinai inah, nu aw pa aw cih laih kul lo lel hi, pi aw pu aw bang cih lel in cih ka gen ahih maninah lamdang a san om lo ding uh. Tuni dongin ka kianga lumnu in zong pu aw cici lai hi ken ci e maw? Kum bangza khat kiluppih in pu mah kici lai mawk i teh, aman bel cih mah kul lo dia kici hi na. Tua dan hi. Tua hi cianga nong sa e, tel ko a kikhuan peuh mahmah. Sancing a om lai-in meh lim khawng, zasan lim khawng nene inah, zasan bang duhsak liangin, pasal hong neih khitteh an huan siam pen kei hi mawk inah. Ken ka ne ka bawl ve a lim pan hi mawk in ci maw. Ciamui le cihtak hi. Tuate mo ka neih uh teh Sawncing an huan siam ei. Bai zong bawl thei, zasan zong tuamtuam a bawl. A sial nek dih tawh, a minsa nek dih tawh bawl thei in an huan zong siam inah. Sancing a sala, a zalaih, an huan lamah a zalaih dan khat hi in. Pasian in hong taisan dedek hial le, naupangte la an huan siam mel lo, lam la han mel lo cih leh, Topan mak le mo lam panin hong kuanpih Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Pasian thupha i cih pen i nget danin hong pai khol lo ahi ta maw cih zong ngaihsun ing. Tua inah Hoimangpang lam zakzak a kipat pen Topa ka tate lamtual nuamsa hen o. Phatna le biakpiakna nuamsa hen o, tansianzi bawl khawng nuamsa hen o. Sunday school laihilh khawng, dailen bukpuah khawng zong nuamsa ding a ken thu ngetsak e. A pulpit sese nuamsa tuan lo ding ci a thu ka ngetsak in tua lakah Hoimangpa Topan lawnsak inah phatna nuamsa inah. Tuate un Sawncing zong Sunday school lamah hong panlak teh aw ka thungetna khat Topan a ban a ban musak ei ci inah Topa tungah lungdam ko ing. Topa minthanna ngah ta hen. Mailamah zong thum khawng pasal nih le numei khat maingat lai ung inah. Tuate dih zong ka thungetna khat pai veve in cin, biakinn puah khawng a uk mahmah cih dan khawng kisam veve i thungetna khawng le maw. A tuate uk lo cih tuan lo inah. Tua inah i thungetna Topan dawng inah Sawncing zong a sang a lai vai bek hi lo inah Pasian thu ah zong a hong hat teh i lungdam hi cih tua teng hong gen a ngei, i genkhelh om leng maisak unla, na ciapteh thei unla ciamteh unla, gengen lel vo. Thuak zawh sawm mahmah i ngei. In Topan minthanna pahtawina ngah ta hen. Halleluiah. Lungdam mahmah ei. Kicing khin ta le zong theisiam mai hun la. Tuni pen a kuamah tekin hun sawt ta le hih dana nong ngak cinte nu lungdam mahmah in, ken ngen lo dih ka hiam ci zel in a hiang lai lungdamna i thungetna lawhcinna hi na, Sawncing pen ken ka ngen nop ah, a neu lai hawngin hih ciang tung dih zong ki-upmawh zo vet lo. A neu lai bang amah ta uh pen hei mah banga dam vet lo mah a hong suakkhia hi mah banga, hih cia a pha dih ah zong a kuamah tekin kilamen vet lo maw, kei bangin maw, kei sang a neu zaw kha dei hawng ci cia ni dang. Neu mahmah i cianga neu lai hawng uai ngawp pin amah la dam vet lo. Kah citak a kap ci dan hi na, a sang neih ciang Ngai Boih ka suak dih zan ciang na tawm zan a puak cih taka pua hi mai e. Puak cih taka pua a pa tawh kilaih cih dan hi na, RC a om lai hawng bang hi na, RC biaktau ah zan tanga tai pihpih cih dan hin. Tua ciang lam pai theisa hawng na tawm bang tawlkhat a pai thei lo hawng ang om e maw. Cih dan hin dam lo cih taka dam lo. Hi ta mah le Pasian in a ngol lamah damna hong pia to in a hih ciangah i khua bek hi lo na USA leitangah ei lamet ngam zong hi vet lo maw hihte. Nidanga khualam a i om lai haw zong, thungetna na tawm a i hel ngei zong hi lo, Pasian in a thupha hong pia na USA leitangah. Hih banga lungdam ko thei dinga thupha hong pia tawh i biak Jesu in minthanna ngah ta hen. In, tua ciang lungdam mahmah in ah tuni bang pen a diakdiak in ah, pawlpite in hun thupi nei ni hi tangah nipi tawh kituak sese bang pen ka lungdam cihtakin dam in, ken hih hawng tun ciang ka hih zawh dawng Malia ka om lai pen lungngulh mahmah in ah Malia om lai pen, hih tangah nipi hawng bang a thupi deuh a kibawl ci leng lah hi tuan kei in, mi a nei deuhte ci dih hiam, hih tangah nipi hawng bang hih nu le pa nei lo cihte in ka nu le ka pa ka phawkna cih dan hawng a mo, niangtui le moh ciang vak zel in ken eng mahmah, Malia ka om lai hawng mah eng mahmah, Malia bel hamsa in hih zo lo nidang ciang USA tung leng khatvei beek hih leng hang ei nupa bang hih tak mahmah ci hawng a ka kikup uh ka lungngulh mahmah uh hi in ah tuni tawh kituak sese zong kei bang lungdam mahmah ing. Inn ka tun ciang bang ken khatvei in kiau kheh ciang ko mang kiangah nang a tangah nipi ni ci thei a na ngen maw ka ci leh hi lo e hong ci e. In tua ciang ken ka lungsim ah kei ka lungdam mahmah in Pasian in ah inn na khempeuh hong ngel tohtoh sak in ah lungdam mahmah ing. Cih leh, Pasian in ah tun mailam ah maban kalsuanna khempeuh ah thupha hong piaksak semsem ta hen. Cih leh tua ciang, Ngaibuai le Ngaihsan in ah la khat, hih la pen hoih ka sak mahmah uh in ah, kam tampi ngen sangin ah hoih ka sak mahmah uh hi in ah, ko nupa bang pen hi leh, hih ciang dinmun tung zo dia zong kilamen ngei vet lo maw, Pasian hong panpihna hang hi kei leh, tua ciang Sawn Cing zong, diang ama ngen taka ama pilna siamna hang hi peuhmah leh, hih ciang tun na di khat zong om vet lo. In ah, tua Pasian in ah thupha hong pia, ko mang in ah la a pa mel tel lo, kei bangin ka nu mel la tel lo, ci tua hi a, a masal a tang khat mana maw tua bang hoih sa mahmah ciang a dang teng ah, Sawn Cing, Pasian in ah hih ciang ah thupha hong piaksak tua lungdam kohna Ngaibuai le Ngaihsan sa hen la, lungdam mahmah ei, Pasian in ah thungetna teng dawng in ah hun hoih hun pha hong pia in ah hih ciang ah thupha hong pia, mimal kim khat ciat Topa in thupha hong piaksak ta hen. Lungdam a mong. Hih kopi ngah pen CDA hi in a thei lo, a stand, a thei lo om khak zelzel le pen Child Development Associate hi, kum nih a kisin teh. Hih leitung tomkal ka nun sung, lungkhamna meilom pin hong tuam e. Ka tuang lampi khim bangin zing e. Khitui tawh zingvai ka hawm a, kei kia bek hong zawt tawmsak ngei lo. Na ziatlam khut tawh kei nong len, kilawm lopi thupha kei nong tangsak. Hih ciang ka tun theihna ding, hih ciang ka gualzawhna ding, kei pilna le kei siamna hang hi lo. Nong hehpihna, nong itna hang bek hi. Lungdam zing Topa, kei leltak nong hi. Kum khat khit kum khat nong zawhpih, kha khat khit kha a khat kei nong tonpih. Kal khat khit kal khat nong angvan, nai khat khit nai khat kei nong makaih. Second khat khit khat nong kem, nuam lua sing Topa kei nong itna. Ka neih lai hunte le ka nunna na khut sung kong ap hi. Hih ciang ka tun theihna ding, hih ciang ka gualzawhna ding, kei pilna le kei siamna hang hi lo. Nong hehpihna, nong itna hang bek hi. Lungdam sing Topa, kei leltak nong hi. Hih ciang ka tun theihna ding, hih ciang ka gualzawhna ding, kei pilna le kei siamna hang hi lo. Nong hehpihna, nong itna hang bek hi. Lungdam sing Topa, kei leltak nong hi. Lungdam sing Topa, kei leltak nong hi. Tua bang teng thu kingen la a kisak theih nading pen i la tungtawn mah panin ah Jesu i Pasian hong kalsuanpihnate a kingen to ahi mah bangin ah mipi in zong cimtak khelh lo takin ah in maitai suak taktakin ah thu le late nong ngaihsak man un ka lung hu dam mahmah hi. In ah ka innkuan Lai Siangtho bulphuh den zia siapa in zong simsak khin in ka lungdam. In ah ken zong hong sim kik ning. Late nambat 121, tang 1, tang 2. Keimah in mualtung lam ka en to hi. Keimah huhna koi lai pan hong pai ding ahi hiam? Van le lei a bawl Topa kiang panin keimah huhna hong pai hi. Van le lei a bawl Jesu i Pasian minthang ta hen. Tuni tangahte nipi ni in ah Jesu i Pasian in ah ko nupa tangah ama tungah lungdam ko theih dinga hun le nite vai khempeuh a ngel a tangtungsak, mite in bangbang a ngel zongin Topa deihna bang bekin a piang hi a cih mah bangin ah hihte khempeuh mah Jesu i Pasian ngelna le kalsuanna, matutna le gualzawhna, vaihawmnate sung panin ko tangah bangkua sung pan tangahte ni in ah lungdam kona ama tungah nei thei dinga hun hong pia Jesu i Pasian minthang ta hen. Halleluiah! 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 Ko nupa khang panin ah Jesu i Pasian in ka nu, ka khang uh hong khek in ah i ngensa le na theihsa mah bang un ah in ka pu ka pate uh pen khan kim zong tung nai lopi in meingong tangah om in ah kei pa bang pen hong nusiat in 26 pha pan hi. Zi nei hak hi leh zong suan le pak khang uh a kizom lo ding bangkua hi in ah Pasian ngelna tawh ko teng ta hong nei man ding Pasian ngelna tawh zi nei bah in 26 kum in hong nusia hi mah leh tun ka pa tawh ka kituat tak uh ciangin ah kei pen tun kum 42 bang a cing ka hih manin ah ka pa i khang ui, kei i khang ui panin ah Pasian thupha hong pia mahmah hi ci-in ah a masa in ah thu masa le Topa tungah lungdam kona hong pulak nuam ing. In ah hih bang teng hong tun takteh ngen lo ding ka ci hang ka ngen nop tha hong suak mahmah in ah na khat peuhpeuh i cih pen phulun a phul nading leikha in pellet a cih mah bangin thu masa om in ah tua pana lungdam a kiko thei zel ahi mah bangin ah khatna den a Muan Tong pa ngen mah bangin Kei min tapa ka pu le ka nu tawh ka pizen tawh amau teng thum in ah kopkhawm in ah nikten puansilh an nek tuidawnna khempeuh inn le lo hong kep hong huai man un ah ko unau pen nupi papi a tang thei in tangah lunglenna khuangaihna teng hong vengsak pen ci le sa pan amau teng hi in ah in ziah ka nung om thei man in ka lung hu dam mahmah in ah in thu kipatna tua hi in ah amau nupi papi hong suak khit takteh hih ciang ka tun theih nading uh lam hong hilh ahi. Ziah Pu Suante, ziah Pu Mung Thawn Mungte, Pu Muang i pate, ka pute ci mai ni. Ziah ka nu i lamte ci ziau ni maw, pute, pu nih om ahi ciah ka nu i lamte in ah Mang pen khua om le zu le sa tawh nuamsa in zi le ta dol loin sun le zan mel thei loin om ahi ciangin ah a lampi ding i ngelsak kei leh a pa sangin a khantom zaw ding, zu in that ding hi cih hong muhkhiat man un ah tua zong Pasian ngelna hi in ah in hong muhkhiat man un ah USA tun theih nading pen ka pu Muang i pa le ziah Muan Tuang pa i tap ka pu, ka nu i pa, amaute nih kiho in ah ka pu Suan na hopih in, ka pu Suante ka pi Siangte na hopih in ah amau i hong deihsakna le hong vaihawmsakna uh tawh Malaysia pai in Malaysia ka tun takteh Malaysia tunna bek tawh UN a kingah thei hi lo, USA kitun tung thei hi lote kawmkal lak panin ah in ziah Sia Lang Sawn Cingte Pu Lang maw in ah ama UN ngiat, ama min original ngiat deihsakna tak tawh hong pia ahih manin ah in tuate, tua UN ka ngah khit tak ciang in ah Muan Tuang nu le pa in ah Sawn Cingte nu ta teng Malaysia hong puisak kei leh kei Malaysia pan zi le ta ngai a Kawlgam a ciah ding hi in ah in tua amau teng kopkhawm in ah leitung ci le sa lam pan hong panpih man un ah USA tung thei hih bang lungdam kohna a nei thei hi in ah in nung in zong ngen khin ing in ah hih Sawn Cing in ah hih bang ciang gualzawhna le matutna hong neih theih nading ah mahong ahi siapa, sia Doctor Sia Khup le PYD makaipipa Sang Bawi ahi zongin ah, siamah Niang Tawng ahi zongin ah, amaute i theihpihna saithuna tawh maban tek kizom to, kihong to thei ahih manin ah, tua teng a bul in ah a tomin tuni a lungdam kohna hong pianthik khiat theihna pen ci le sa lam pan hong kipanpih a tomin ah tua teng hong pulak to zal hi ning in ah, in nakpi takin amaute tungah zong lungdam in ah, na khat peuhpeuh Jesu Pasian in thupha hong pia ding banah, hih pawlpi sungah ka om khak zong hampha kisa ing. Tu zingsang thu ka ngaihsut le bang hong lut hiam cih leh, Israel-te in ah Syria galte a zawh dih tak ciangin ah, Israel buppi in ah Pasian a lungdamsak na hi zenzen lo in ah, Elijah le Pasian kizom mahmah ahihna hanga Syria gal pen Israel-ten a zawh Lai Siangtho sungah om mah bangin, a kilat Lai Siangtho sungah a kitel mahmahna khat ah Syria kumpite, amau kumpi teng bek zum sungah a meeting nangawn hawng uh hi, a vaihawmnate nangawn hi taleh, a nupa kal thu uh, a nupa tawlupna tunga thopuan sunga a thusim nangawn uh pen Israel-ten thei cih thu a zak ciangah Syria kumpipa in ah a mite kaikhawm ah a dot tak ciangin ah, a mite bangci dawn hiam cih leh, kumpipa aw, en Israel-te bang hang i zo mah diam dia? Amau pen Pasian tawh kizom Elijah om ahih manin, Pasian tawh kizom Elijah in i thu khempeuh Pasian in ah Elijah tung na puak mawk ahih ciangah, tua hangah en a zo thei lo hi hang, in tua hangah ei pen ngal lel hi hang, a cih mah bangin ah Elijah le Pasian a kizom manin ah Israel buppi in a ngal do in ah suahtakna ngah in a om mah bangin, hih pawlpi sungah ka om khak hampha ka kisak mahmahna khat ah, Sani nisim thungen kipai den, ni nih nisim thu kingen den, tua lo kawmkal ah zong thungen tatsat lo a om in ah, pawlpi sungah Pasian maipha a mu mahmah, Pasian maipha a zong mahmah, pawlpi a ding thu a ngen mahmahte hang, amau le Pasian a kizop mahmahna hangin ah, i sepna, i bawlna, pilna, i sinnate zong hih ci ngaihsun leng, ngal hi a, pilna zong ngal hi, nasepna zong ngal hi. I zawh tak cianga ngal a kizo hi. Tua mah banginah a kuamah tek pawlpi mite inah na thungetna uh a lawhcinna, nong thungetsakna uh lawhcinna zong kong pulak nopna kawm tawh tua teng hong ngen to hi ning inah nakpi takin ka lungdam inah, tua banah dente, an pen a lim thei pen dia ka vaihawm uh inah, in tua hong vaihawmsak, hong sepsak zia sia tuanpute tung zong nakpi takin ka lungdam inah, meltheih u le nau mimal hilh cih ka nei kei vua, hong pai thei om le lah lungdam, hong pai thei lo om le lah kizo. Bang hang hiam cihleh tuni pen inn pawi lungdam kona, mawtaw nei lungdam kona cih dan hi lo inah, Pasian tungah ko i thunget kamciam ngiat ahih cianga, in tua hanga ci le sa pai lo ci mai ni. In u le nau pai lo, meltheih pai lo inah theihsakna bel hi inah, hong pai om le lah lungdam, hong pai om kei lah lungdam cih khat tawh kizo ka hih ciang vua, tuate sung pan an zong u le nau inah tua banga lungdam ko ding na hi vua leh, ko antang hong sin ung, ko ti hong sin ung cih pi le pu, sung le pu lam pan zong, u le nau lam pan zong om in, zani mahmah inah zong zia Muantuang nu bang inah hong pai kei inah, ka u inah, u ten tua banga lungdam ko ding ahih leh en, van khat i sikna inah ci sum hong pia inah ken sang lo hing. In kuamah pen tua tung pen bangbang ahi zong inah kuamah letkhal lo ding ung. Topa tungah lungdam koh nading ko pen ka na khat ka kamciam ngiat uh inah, no tawh ka ciam khop uh hi lo inah, kei tawh ko ka ciam ngiat uh hi ciang ko mahmah in tavuan la nung. Ci inah zia Pu Suante inah zong, ngen kikkik leng, Pu Suante mahmah inah zong no mi no sa hi nawn lo inah, ko mi ko sa hi inah, tua bang inah lungdam koh ding lem nawn kei ci le zong khaktan thei hi inah. Ahi hang amau tua ci peuhmah lo dena kam ngen mah banga sung le pu, pi le pu in kiman ta kei leng zong ei pen innkuan sa khat a om, pi le pu sa khat hi inah, inn vai lo vai nitak vai pen a hawmkhawm sa hi hang a cih mah bang inah, in hih Sawncing vai pasal hong nei hong kiten uh ciang kei zong ka lunghimawh pian ahih cianga, in vei khat amau Pu Suante innkuan ka inn vuang hawh ni khat un ah zong ka ngen khin a, in tuate mahmah zong amaute tungah nakpi takin lungdam in, tua mah bang inah vai khempeuh mah zong, amau tawh ka vaihawm khop ngiat uh, ka ngial khop ngiat uh hi cih zong hong pulak nuam lai ing. Inah, ngen khelh, ngen khak lo om leh, no a ngai u le nau pawlpi mite inah tua dan tua dan hi ci inah na khui mai un. In ngensiamna tawh, susiamna tawh lungdam a ko ka hi kei vua. I biak Pasian, Jesu i Pasian inah ka thungetna uh hong dawng lawhcinna tua Jesu i Pasian tungah ankuang luina pen mimal kim inah ngilvah taka nong nek kimsak ciat ding uh cih tua le, den ciang an lui ding ciang khangnote mah in, pawlpi khangnote mah in tavuan laksak unla, tansenzi khawng a kipat no mah hong kimuang hi cih tua teng hong pulak hi ning. Inah, ka man nading inah, Jesu i Pasian tungah lungdam kohna khat ka lapi maw, tua hong nei phot ning. In nung deuh ngaihsunsun in, hih Halleluiah lapi neih sa vei khat tho kha lau sa ngawp dih kai ta ci inah, a yang suak vat kei maw, kha la khawng ei a suak hun om e. A suak ciang bel nasepna kha kha la kisasa, tu laitak suak le bel sal dih ka ci e. A yang suak lo ai ciang Pasian nah Halleluiah mah deih zaw hi inteh. In Halleluiah tawh Jesu Pasian pahtawina nei ning ei. Khat, nih, thum. Halleluiah! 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 Jesu i Pasian minthang ta hen. Halleluiah! Lungdam mahmah ei le. Halleluiah lapi hong sak, bang a suah loh lungdam zaw lele maw. Sa, sa le bel. Hun tampi tang le lungdam huai ei, Topa na thupha hong pia na. Lamdang takin Topa na, i thungetnate Topa hong dawng in, Suan Cing pen Topa in thupha hong pia. Hih laitak CDA a ci a hi ken maw, i Zogam khua a kikapkapte maw ci-in ka au diktak e. Na hi lo maw? Child Dedication Associate. Hai. Halleluiah. Lungdam huai mahmah hi. Sia Suan zong an huan lim mahmah ci-in tu pen ko ka test na ding uh na, an hoih tak lim tak a na huan dia, sia teng ong sam dia na dia, a man le man lo tua kithei pan dih hi. Halleluiah. Cih khong an nek lam pel ka lungsim ah ong dim ta ahi a, tu teng ong suak vat ei. Hei, lungdam huai ei, tuni in ah pawlpi mite Topan thupha ong piak tak ciang a, pawlpite lungdam koh a, an nekna a piakte letsong a lian thei thei a kipia hi. Ina, ka lungdamna khat ong gen vat ni, tu kikal ah Topan i thungetna ong dong a, i tu i tate biakinn ah an nek a lungdam koh zah dong dia thupha a ngah dih Topan tate tampi tak thupha ong piaksak lai ta hen. Tua ciangin ah tuni in ah, hiah upa Sumang kah to hen la, hiah a vanpi ong tawi to in ah, Sia Thang tawh ong piaksak leh Jesu min tawh deih hi ve ong aw, hiah ong pai to hen la, tuni in ah a koici sang dih hiam cih lam ah thei lo dih a sang dihte maw, tuni a lungdam kohte hi in cin, lungdam koh biakpiakna pen tuni in ah a zang toto dih hi hang. Topan i tate, Topan ah ngaknu tangval pilna siamna piak, ong piak tampi tak om ahih manin, tuni in hihte tungah nidang tak ciangin ah a gol na deih uh a leh a man kibang veve hi, sungah tampi tak kihel, a kihen thei tampi tak zong hen thei dih pawlkhat om thei dih ahih man tuni in ah Jesu min tawh mah ong pai hen la, hih pawlpite in ah tuni a San Cing i CDA a ngahna eite pilna siamna ahi lo, Pasian hong piak thuphate tuni in ah lungdampihna pawlpi mite, hiah a min zong thei keng, ken a lai lah sim man lo ka hih takteh i muh bang hi vakin Jesu min tawh pia hen o le. Lungdam ei le, lungdam peuhmah ei. Ina, tuni in ah i vekpi in thungatsakna nei lai ding. Thu tampi tak nai 6 ngak vet ding ka cih leh ngak dah ni in ah, mi khat a lam a koih hi in ah, a tho baih lua in kan a lam gik nai kei sia cih leh a lam a ngak a cih bang dan hi sap kei in ah, tuni in ah hih laitak ah a San Cing ahi zong amau innkuan teng ci diam aw, tuni a hiah a nungvakte thungetsakna nei dih hang. Pasian in ah tun amau a kipanpan dih ahi a, hih laitak ah San Cingte sanggamte teng mahmah zong Topan pilna siamna le khalam salmah thupha hong piakna dih ahi zongin, tuni in ah a San Cing zong i tamo kha kimawk ahih tak ciang a, a kitangsam bang Topan ah San Cing tungtang a, a laipuai tampi tak zong piak theih nading zong maw, thungetsakna nei lai dih hang. Pawlpi a dang teng dingin ah thungetna amau a dih thungetsak dih hang a, a khumna ken i an nek dih teng thungetna tawh hong khum dih hi hang. Vekpi in thungetsakna nei ni. Tuni laitak ah Ia siam. Ia siam. Ale thungetsakna nei ni maw. Praise the Lord, hallelujah, amen. Topa na tate hih laitakah Pa Deih Mangte innkuan, Topa Pasian nangmah lamdang takin nangma mai-ah Topa a dah a lungkham man un leh Topa ka pilna ka siamna in tawk het lo a, Topa aw, San Cing i, hallelujah, Topa Pasian aw, hallelujah, CDA Topa Pasian a ngah theih nading a interview te le Topa Pasian sangsia sangnaupangte Topa kep nading a pilna Topa a sin ding laitakin Topa nang kiangah Topa thu hong ngen a, Topa tungah lungdam kona hong piak ding cih tunin a banban zawhna thupha tawh hong piaksak man lungdam hehpihna kong phat hi. Amen. Topa na tate tungah Topa taksa damna, kha damna, a nuntakna uh Topa na hoihna hong musak ni a, ta thupha hong piaksak ding leh. Topa, tuni na tate innkuan sungah pilna siamna bek tham lo Topa nangma kha lamah tha ta. Topa pawlpi a dia kizang thei. Topa tu kum khat sung mah zong Topa hih biakinn tansianzi a bawlna ah zong Topa, awle kum Topa kipat pan tawp dong nangman nong zawhpih lai ding zong na hehpihna ngen lungdam thu kong ko hi. Halleluiah, suancing mahmah zong Jesu na min tawh thu kong ko. Halleluiah, Topa, amen. Tanu tapa tawi-a nangman Topa thupha nong piaksak ding ahi zongin. Halleluiah, ka lungdam Topa, tuni-in ah awle sangsia a sepna uh sang naupangte le Topa, Topa siapite maipha ngah a, Topa Pasian aw, pilna siamna mi tampi takte pantah zo, mi tampi takte pilna a suahsak theih nadingin nangman Topa Suancing zong Topa pilna siamna a thak a nong piak thuahsak lai dingin na hehpihna kong ngen hi. Hih na tate innkuan sungah Topa, kha lamah Topa thahatna, biakpiakna, nopsakna, nangma deihna kalsuan bek tham lo Topa, hih naupangte mahmah zong mipil misiam mithupi dingin thupha nong piaksak lai dingin na hehpihna kong ngen hi. Hih kum khat sung zong Topa, hih tansianzi bawl zong Topa cidam takin Topa kum kipat pan tawp dong nong gualzawhpih lai ding zong na hehpihna kong ngen hi. Halleluiah, Topa, ka maban zong tampi tak om lai, na tate tungah na hoihna tawh Topa tuni-in ah biakpiakna tawh lungdam ko thei den innkuan a suah theih nang thupha nong piaksak lai ding leh, tuni mahmah zong Topa tuni-in ah nangma kiang lungdam kona biakpiakna ante Topa hong luikhakte ne ding ka om in ka lungdam hi. Ante ka nek uh taksa lam kha lamah cidamna suak a thupha nong piaksak dingin na hehpihna kong ngen hi. Amaute in Topa, halleluiah, thupha namkimte a kipatna hi henla nangman na tate, halleluiah, a thakin thupha nong piaksak lai dingin na hehpihna kong ngen hi. An ka nek uh taksa le kha cidamna suak a thupha nong piaksak deih kawmin le Topa hunte a kipat pan a tawp dong nong gualzawhpihnate lungdam ko tho, lungdam ko kawmin sian manpha tawh lei nai khuam Jesu na min siangtho sung na hehpihna ngenin lungdam thu kong ko hi. Lungdam ei le, an ne thei ta uh ce.